Istanbul? Yeah. Very far. Yeah. I come from Istanbul. And you? England. Where are you from? England. English. Yes. Ah. Yes. Yes. Gittim. Elma. For me? Yeah. Sure. Yeah. Thank you. Good. Leblebi vereyim. Çorum leblebisi var bak. Amazing. Thank you. He? Dur leblebi var. Ah. Sen Türkiye'ye gelmişsin. Hoş gelmişsin. Bak ben bunu Çorum'dan aldım. Yeah. I had food poisoning. Beautiful. Burada bir tane daha var. Bunda kalsın yersin. No, no. Olur, olsun. Olsun. Gel. Yeah, yeah. Karşılaştık You know burada. him? Yeah. Speak to him. Sivas. Sivas. Goodbye. Goodbye. Nice to meet you. Lovely to meet you. Nice Thank to you. meet you.